Oitavu governu la konsege selu direitu traballadores ne'ebé servisu ba programa sesta bázika durante tinan tolu nian. Deputada bankada governu Veneranda Lemos levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e, liga ho servisu programa sesta bázika nian, no oitavu governu seidauk aselera to'o mandatu remata. Tanba ne'e, Veneranda Lemos husu ba téknika husi ministériu relevante iha Parlamentu Nasionál atu aponta kedas asuntu ne'e hodi aprezenta ba nonu governu, hodi rezolve lalais direitu ba traballadores sira-ne'e, tanba sira kontinua halerik beibeik ba sira-nia direitu ida-ne'e. Ha'u hakarak atu husu nafatin atu tékniku sira aponta halo didi'ak kestoens ne'ebé ha'u foti kona-ba governu dawalu ho servisu ida sesta bázika nian, CLN, seidauk selu ema. Koitadu, tinan hirak nia laran, parese ke tinan rua ka tinan tolu ona, ema na'in hira ona ne'e hakilar beibeik ba 10 dólares kada ema ida. Deskulpa. Osan ne'e iha ka la iha? Tanba ne'e mak husu ba tékniku sira, favór ida hakerek para atu nune'e governu dasia bele tau atensaun ka tau netik orsamentu hodi selu ema sira. Ha'u ko'alia ida-ne'e ha'u atu tanis, tanba ha'u triste. Ema sira servisu, sira bá hi'it sasán, sai husi karreta para hodi bá tau iha gudang laran. Hafoin foti sai fila fali husi armazén para atu halo distribuisaun. 10 dólares kada ema ida. Durante semana rua, governu labele selu. Triste tebes. Agora mak ita foin mai hakodak ita dehan, ministériu ne'e atu hasai ema, ministériu ne'e bá hasai ema. Be ami uluk hakilar ita-boot sira ezonera, ezonera, ezonera ne'e, ne'e halo sá? Ne'ebé, ita dehan polítika ne'e ida-idak ninian, atu haree ba kestaun kontratu, sei tau atensaun. Ne'ebé, ha'u sekunda mós deputadu prezidente bankada PD, deputadu António nian, hatete katak kalma uitoan, sasán sira hotu sei mai. Lalika aas. Obrigada. Entretantu, traballadór sira ne'ebé servisu iha armazén sesta bázika ne'e, loron ida kada ema hetan 10 dólares ho durasaun semana rua. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.